Cov thawj tswj lub rooj thiab cob qhia txoj moo zoo los sis cob qhia tim khawv dej dav, thiab tag nrho peb cov tub kawm thiab xa Vajtswv txoj moo zoo. Zoo siab ua Vajtswv tsaug thiab thov peb cov thawj coj, cov txwj laug thiab cov uas tsa muaj lub rooj kev kawm rau hnub no los sis rau peb hnub tom ntej no. Ua tsaug uas nej tseem pub lub sij hawm rau kuv sawv tuaj tim no faib Vajtswv txoj lus los sis coj peb kawm Vajtswv txoj lus, txhawb rau peb txoj kev uas yuav mus qhia Vajtswv txoj moo zoo, yuav mus qhia txoj kev cawm dim rau peb haiv neeg Hmoob uas tsis tau tig los cuag los ntseeg Vajtswv, es kom peb kub siab thiab peb ua raws li Vajtswv txoj lus. Hnub no peb yuav kawm qhia kom peb thiaj li mus ua tau raws li peb tus Tswv Yexus uas twb los cawm, los tuag, los txhiv, los pab koj thiab kuv peb ntawd tej lus sam hwm uas nws tau hais rau koj kuv peb cov uas twb ntseeg tus Tswv Yexus lawm. Li ntawd lub sij hawm no peb cov uas tuaj rau hauv Vajtswv lub tuam tsev no peb muaj Vajtswv txoj lus peb nthuav nyob rau hauv Mathais tshooj 28, nqe 16 mus tag rau nqe 20. Peb yuav los nyeem Vajtswv txoj lus thiab peb yuav los kawm ntu Vajluskub no nyob rau hauv Mathais tshooj 28, nqe 16 mus tag rau nqe 20. Peb yuav los nyeem thiab yuav los kawm ntu Vajluskub no pab rau peb txoj kev uas hnub no peb yuav tuaj kawm txoj kev mus qhia Vajtswv txoj moo zoo, seb peb yuav mus qhia tus Tswv uas twb los cawm los pab peb ntawd zoo li cas kom peb thiaj li kub siab thiab rau siab ua tes hauj lwm uas peb twb npaj peb yuav ua pub rau Vajtswv ntawd. Yog peb muaj Vajtswv txoj lus peb nthuav nyob rau hauv Mathais tshooj 28, nqe 16 txog 20, ntu Vajluskub no yog ntu uas peb cov ntseeg yeej nco tau zoo tshwj xeeb yog nqe 19 thiab nqe 20, yog nqe cim uas hnub no kuv muab rau peb. Yog nej muaj Vajtswv txoj lus nej nthuav, kuv nyeem Vajtswv txoj lus, peb sawv daws soj raws qab. Nyob rau hauv nqe 16 mus hais li no: 11 tug thwj tim txawm mus rau pem Kalilais thiab nce mus rau pem lub roob raws li Yexus hais rau lawv lawm. Thaum lawv mus pom Yexus, lawv txawm txhos caug ntua pe hawm nws, tiam sis tseem muaj qee leej ua xyem xyav. Yexus txav los ze lawv thiab hais rau lawv hais tias, Vajtswv twb muab hwj chim rau kuv kav tag nrho ib puas tsav yam saum ntuj thiab hauv ntiaj teb no lawm. Yog li ntawd, nej cia li tawm mus qhia txhua haiv neeg hauv qab ntuj no kom lawv los ua kuv cov thwj tim. Nej yuav tsum tuav Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsujplig tus Dawb Huv lub npe, muab lawv ua kev cai raus dej, thiab qhia kom lawv paub coj raws li txhua yam uas kuv tau qhia rau nej lawm, thiab kuv yuav nrog nraim nej mus txog hnub uas lub ntiaj teb no kawg. Peb rov qab los nyeem dua nqe cim nyob rau hauv nqe 19 thiab nqe 20 hais tias, Yog li ntawd, nej cia li mus qhia txhua haiv neeg hauv qab ntuj no kom lawv los ua kuv cov thwj tim. Nej yuav tsum tuav Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsujplig tus Dawb Huv lub npe, muab lawv ua kev cai raus dej, thiab qhia kom lawv paub coj raws li txhua yam uas kuv tau qhia rau nej lawm, thiab kuv yuav nrog nraim nej mus txog hnub uas lub ntiaj teb no kawg. Peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus, peb sawv daws nyo hau es kuv thov Vajtswv, peb los kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Vajtswv, peb ua koj tsaug, koj yog peb tus Vajtswv uas zoo kawg nkaus. Peb ua Vajtswv koj tsaug, koj yog tus Tswv uas muaj txoj kev hlub, txawm tias peb tib neeg tau ua txoj ua txhaum tawm tsam Vajtswv koj, peb tau tu ncua Vajtswv koj lub tshwj chim tau ncaim ntawm Vajtswv koj mus. Txawm li ntawd los Vajtswv koj yog tus muaj txoj kev hlub loj kawg nkaus, es koj thiaj tso koj tus tub Tswv Yexus los lub ntiaj teb no los tuag txhiv peb thiab coj peb rov qab los ua Vajtswv koj cov me nyuam. No yog ib txoj kev zoo siab rau peb, thiab yog ib txoj koob hmoov zoo heev rau peb, peb thov qhuas thiab ua koj tsaug. Peb ua Vajtswv koj tsaug koj pub rau peb lub pawg ntseeg ntawm no thiab peb lub pawg ntseeg nyob rau cheeb tsam ntawm no. Peb kuj npaj tau ib lub rooj yuav tuaj kawm Vajtswv koj lub tswv yim uas koj qhia rau peb mus qhia koj txoj kev cawm dim rau cov uas tsis tau paub los cuag los ntseeg koj. Es hnub no cov uas sawv cev ntawm lub rooj twb npaj txhij thiab peb tuaj ua ke rau hauv lub tuam tsev no, peb yuav los kawm mloog Vajtswv koj txoj lus thiab los kawm tej tswv yim yuav mus qhia Vajtswv koj txoj moo zoo rau cov uas tsis tau los cuag los ntseeg koj, kom sawv daws yuav los tau txais txoj sia thiab yuav tau txais txoj kev cawm dim ntawm Tswv Yexus koj thiab peb ua koj tsaug. Es tus Tswv lub sij hawm no peb txav los ua ke peb yuav los kawm mloog Vajtswv koj txoj lus, thov koj qhib peb txhua tus lub siab lub ntsws kom peb ua tib zoo mloog Vajtswv koj txoj lus hnub no, kom peb yuav khaws tau, kom peb yuav cim tau, thiab qhov no yog lub zog thiab yog lub tswv yim pab kom peb yuav mus qhia tau, yuav ua tiav raws li Vajtswv koj lo lus sam hwm nyob rau hauv ntu Vajluskub uas peb nyuam qhuav nyeem tag no. Peb thov qhuas thiab koj tsaug, pab rau nws yuav tus kheej sawv cev muab Vajtswv koj txoj lus faib rau peb cov uas hnub no, kom nws yuav muaj txaus tswv yim txawj ntse to taub los ntawm Vajtswv koj, kom yuav faib tau Vajtswv koj txoj lus qhov tseeb qhov yog rau peb sawv daws, kom peb yuav khaws tau Vajtswv koj txoj lus. Koj pab rau peb cov uas mloog los kom peb muaj lub siab tiaj tus, txhob ua ywj fab ywj fwj, tiam sis peb nyob ntsiag to mloog Vajtswv koj txoj lus txhawb rau peb txoj kev yuav mus ua Vajtswv koj tes hauj lwm. Peb thov qhuas thiab koj tsaug. Yog ntawm lub sij hawm peb yuav los kawm Vajtswv koj txoj lus, muaj lub sij hawm pib txog sij hawm xaus tso ntawm Vajtswv koj tus coj tus pab, peb tsaug tus Yexus lub npe thov, Amees. Yog ntawm ib tsoom thawj coj lossis ib tsoom tub kawm kev xa Vajtswv txoj moo zoo, nyob rau hauv ntu Vajluskub Mathais tshooj 28, nqe 16 mus tag rau nqe 20, tshwj xeeb yog nqe 8 nyob rau hauv nqe 19 thiab nqe 20, yog Tswv Yexus lossis peb tus Tswv Yexus lo lus sam hwm rau koj thiab kuv. Peb lus Nyab Laj hais tias daim mam leem của Chúa Giêsu. Tswv Yexus hais tias, yog li ntawd nej cia li mus qhia txhua haiv neeg hauv qab ntuj no kom lawv los ua kuv cov thwj tim. Nej yuav tsum tuav Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsujplig tus Dawb Huv lub npe, muab lawv ua kev cai raus dej thiab qhia kom lawv paub coj raws li txhua yam uas kuv tau qhia rau nej lawm, thiab kuv yuav nrog nraim nej mus txog hnub uas lub ntiaj teb no kawg. Cov no yog Tswv Yexus cov lus uas nws sam hwm rau nws cov thwj tim thiab sam hwm rau peb cov uas los cuag los ntseeg tus Tswv Yexus lossis hais tias peb yog Vajtswv cov me nyuam. Cov lus no yog cov lus uas Tswv Yexus hais tom qab uas Tswv Yexus sawv hauv qhov tuag rov qab los, thiab ua ntej uas Tswv Yexus yuav rov qab mus cuag Leej Txiv lossis yuav rov qab mus saum ntuj ceeb tsheej. Tswv Yexus sam hwm cov lus no rau cov thwj tim thiab rau koj thiab rau kuv peb txhua tus, kom peb yuav tsum ua tiav Tswv Yexus lo lus no ua ntej uas Tswv Yexus yuav rov qab los tos cov ntseeg mus nrog Tswv Yexus nyob saum ntuj. Yog li ntawd cov kwv tij cov ntseeg sawv daws, Yexus lo lus sam hwm kom mus qhia txhua haiv neeg los ua nws cov thwj tim, mas tseem ceeb thiab yuav tau ua kom sai. Lus Nyab Laj hais tias peb yuav tau ua kom kawb pab, yog hais tias peb yuav tsum ua kom sai li sai tau. Vim rau qhov Tswv Yexus sam hwm lawm, peb yuav tsum ua thaum uas peb tseem muaj dag muaj zog, peb yuav tsum ua thaum uas peb tseem ua neej nyob, tsis yog thaum peb tuag lossis thaum peb ua tsis tau lawm peb mam ua. Tiam sis lo lus sam hwm no yog ua thaum koj thiab kuv peb tseem muaj dag muaj zog, peb tseem ciaj sia tseem mus tau, peb yuav tsum ua tiav Tswv Yexus lo lus sam hwm rau koj kuv peb txhua tus. Yog li ntawd, yuav li cas peb thiaj li ua tiav lossis thiaj li ua tau tiav Yexus lo lus sam hwm tseg nyob hauv ntu Vajluskub no? Los ntawm ntu Vajluskub uas peb nyuam qhuav nyeem tag nyob hauv Mathais tshooj 28 nqe 16 txog 20 no, kuv yuav coj peb kawm txog zaj lossis lub npe, lub ntsiab lus tias koom tes ua kom tiav Yexus lo lus sam hwm. Koom tes ua kom tiav Yexus lo lus sam hwm. Peb yuav kawm txog peb yam tseem ceeb nyob hauv tus Vajluskub no, pab kom koj thiab kuv peb sib koom tes, thiab peb ua kom tiav Yexus lo lus sam hwm tseg rau koj kuv peb txhua tus ua. Yam thib ib, sib koom tes ua kom tiav Yexus lo lus sam hwm koj kuv peb txhua tus, mas peb yuav tsum paub tus Tswv uas hais lo lus sam hwm no nws yog tus zoo li cas. Peb yuav tsum paub tus Tswv uas hais lo lus sam hwm no yog tus zoo li cas. Nyob rau hauv ntu Vajluskub no mas tus Tswv uas hais lo lus sam hwm no yog tus uas sawv hauv qhov tuag rov qab los. Lus Nyab Laj hais tias yog đấng sống, yog tus uas ciaj sia sam hwm rau koj kuv peb txhua tus lossis yog tus Tswv uas twb kov yeej txoj kev tuag sawv hauv qhov tuag rov qab los muaj sia zeem nyob nim no nyob pem ntuj niaj hnub thov Vajtswv pab koj kuv peb txhua tus. Yog li ntawd, tus Tswv uas hais lo lus sam hwm kom peb cov uas hnub no nyob rau hauv no thiab peb cov txhua tus ntseeg nyob hauv lub qab ntuj no kom peb yuav tsum ua tiav lo lus, yog tus Tswv uas twb sawv qhov tuag rov qab los, yog tus Tswv uas muaj yeej nws hais rau koj kuv peb txhua tus. Peb saib nyob rau nqe 17, Vajtswv txoj lus hais li no: Thaum lawv mus pom Yexus, lawv txawm txhos caug tuaj pe hawm nws, tiam sis tseem muaj qee leej ua xyem xyav. Mas peb saib lo lus tias lawv mus pom nws, mas yog hais txog tom qab uas Tswv Yexus twb sawv qhov tuag rov qab los lawm. Tswv Yexus tuag tau peb hnub nws sawv qhov tuag rov qab los mas zaum no nws los tshwm rau cov thwj tim pom, los nrog cov thwj tim nyob tau 40 hnub nws mam li mus pem ntuj. Yog li ntawd, tom qab lossis thaum lawv mus pom Yexus ntawd, mas yog peb nyeem nyob rau nqe 16 mas hais tias Tswv Yexus sawv thiab ntsib cov poj niam uas mus saib Tswv Yexus lub qhov ntsa mas kom cov poj niam lawv rov qab los mus hais rau cov thwj tim kom lawv yuav tsum mus rau pem Kalilais. Yog li ntawd thaum lawv mus txog pem lawv thiaj pom tus Tswv Yexus. Yog tom qab uas Tswv Yexus sawv rov qab los lawm, qhia tau tias tus Tswv uas sam hwm cov lus no yog tus Tswv uas twb tuag txiv nees ntiaj teb, zaum no nws sawv rov qab los muaj sia lawm tiag tiag. Yog li ntawd tus Tswv no cov lus hais nws tseem ceeb thiab yog tus Tswv uas muaj yeej hais cov lus no. Yog li ntawd peb cov tuaj hnub no no, peb yog cov uas ntseeg tus Tswv uas twb tuag thiab sawv los pab rau koj kuv peb txhua tus. Yog li ntawd tus Tswv cov lus uas sam hwm hauv ntu Vajluskub no yog tus uas muaj sia lossis yog tus Tswv uas ciaj sia hais koj kuv peb txhua tus. Yog li ntawd peb yog cov uas tuaj kawm tim khawv deb dav lossis muab hais dua tias kawm kev qhia txoj moo zoo, mas peb yuav tsum paub hais tias tus Tswv uas peb yuav mus qhia ntawd yog tus Tswv uas twb tuag txhiv peb, nws sawv rov qab los lawm. Peb yuav tsum paub qhov no, mas peb thiaj li mus ua tau Vajtswv tes hauj lwm thiab peb thiaj li siv zog ua kom tiav Yexus lo lus sam hwm ntawd. Tswv Yexus tsis yog sawv los es nws ncaj qha mus pem ntuj, tiam sis nws los tshwm rau cov thwj tim pom, nrog cov thwj tim nyob tom qab nws sawv rov qab los ntawd. Yog vim li cas Tswv Yexus ua li ntawd? Nws ua li ntawd kom cov thwj tim paub tseeb hais tias Yexus twb sawv qhov tuag rov qab los lawm, Yexus tus no twb kov yeej txoj kev tuag lawm tiag tiag, kom cov thwj tim ruaj siab rau Yexus lossis ruaj siab ntseeg Yexus thiab yuav mus qhia zaj ntawd rau lwm leej lwm tus. Yog li ntawd peb cov uas tab tom yuav tuaj kawm tim khawv deb dav hnub no lossis ob peb hnub tom ntej no, nej yuav tsum paub hais tias tus Tswv uas yuav mus qhia ntawd yog tus Tswv uas ciaj sia thiab yus tus no yuav tsum ntseeg tus Tswv no ruaj khov mas yus thiaj li mus qhia tau. Thov Vajtswv pab rau peb cov tub kawm uas yog yuav tuaj kawm txuas ntxiv no mus, peb kub siab kawm vim peb tus Tswv yog tus uas muaj yeej, tus uas kov yeej txoj kev tuag sawv rov qab los lawm tiag. Hnub no peb ntseeg tau tus Tswv li ntawd. Nyob hauv Yauhas tshooj 11 nqe 25 hais tias, Tswv Yexus tias, Kuv yog txoj kev sawv qhov tuag rov qab los thiab yog txoj sia. Tus uas ntseeg kuv, txawm yog nws tuag lawm los nws yeej yuav muaj txoj sia. Peb ua Tswv Yexus tsaug, ua Vajtswv tsaug vim muaj Tswv Yexus tuag, hnub no koj thiab kuv peb thiaj li ciaj sia, peb thiaj li tau los kawm tej tswv yim yuav mus qhia tus Tswv uas ciaj sia. Yog li ntawd peb ua Vajtswv tsaug. Txoj sia ntawd tsuas pub rau tus uas ntseeg nws xwb. Thov Vajtswv pab koj kuv peb txhua tus. Qhov uas Tswv Yexus sawv yog lub zog rau cov ntseeg Yexus cia siab thiab vam khom ruaj khov. Lus Nyab Laj hais li no tias, sự sống ấy là nguồn năng lực hằng còn cho mọi Cơ Đốc nhân. Hais li ntawd, hais tias Tswv Yexus txoj kev lossis txoj sia Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qab los ntawd yog lub zog uas nyob ruaj khov rau cov ntseeg tus Tswv Yexus. Yog li ntawd thov Vajtswv pab rau koj kuv peb txhua tus kom peb cia siab rau tus Tswv Yexus uas peb ntseeg ntawd. Xwb Paulus hais li no tias, yog hais tias Yexus Khetos tsis sawv qhov tuag rov qab los, ces tej uas peb qhia yeej tsis muaj nqis dab tsi, thiab tej uas nej ntseeg los yeej tsis muaj nqis ib yam nkaus. Nyob rau hauv 1 Kauleethaus tshooj 15 nqe 14 hais li ntawd. Yog peb cov uas tuaj kawm no, peb twb tsis ntseeg tus Tswv Yexus tias nws sawv qhov tuag rov qab los lawm, ces tej uas peb qhia ntawd tsis muaj qab hau. Yog li ntawd peb yog cov uas yuav tuaj kawm, yuav mus qhia lwm tus, peb yuav tsum ntseeg tus Tswv hauv yus lub siab no ruaj khov tias tus Tswv no yeej kov yeej txoj kev tuag lawm, lossis tus Tswv uas yus ntseeg no yog tus Tswv uas muaj yeej, mas peb thiaj li mus qhia thiab tej lus peb qhia no thiaj pab rau lwm tus. Yog li ntawd peb yuav tsum paub li no. Yog Tswv Yexus Khetos tsis sawv qhov tuag rov qab los ces tej uas peb qhia yeej tsis muaj qab hau dab tsi. Es thov Vajtswv pab kom kuv peb txhua tus kom peb ntseeg hais tias tus Tswv no twb yeej sawv lawm nyob rau hauv nqe 17 yeej hais meej li ntawd thiab ntau ntu Vajluskub yeej hais meej tias peb tus Tswv Yexus twb sawv qhov tuag rov qab los. Yog ntawd ib tsoom tub kawm kev xa Vajtswv txoj moo zoo, tus uas sam hwm kom peb mus qhia txoj moo zoo yog tus Tswv uas kov yeej txoj kev tuag sawv rov qab los muaj yeej lawm. Thov nej nco rau kuv li ntawd, tus Tswv uas peb yuav mus qhia yog tus Tswv uas twb kov yeej txoj kev tuag. Tus Tswv uas hais lo lus sam hwm no, qhov thib ob yog tus Tswv uas muaj hwj chim. Lus Nyab Laj tias đấng có quyền năng. Nyob rau nqe 18 hais tias Vajtswv twb muab hwj chim rau kuv kav tag nrho ib puas tsav yam saum ntuj thiab hauv ntiaj teb no lawm. Nyob rau Mathais tshooj 28 nqe 18 hais li ntawd. Yog li ntawd tus Tswv uas hais lo lus sam hwm no, nws yog tus uas sawv qhov tuag rov qab los muaj yeej, nws yog tus Tswv uas muaj hwj chim, uas Vajtswv muab hwj chim rau nws kav tag nrho ib puas tsav yam saum ntuj thiab hauv ntiaj teb no huv tib si. Yog li ntawd lub hwj chim uas kav qaum ntuj thiab ntiaj teb no yeej ib txwm yog Yexus lub na. Thov nej nco rau kuv, yeej ib txwm yog Yexus lub, tiam sis vim yog lub peb tib neeg txoj tib neeg txhaum, nws txaus siab tso lub hwj chim lossis txaus siab tso lub meej mom tseg saum ntuj ceeb tsheej nqes los yug ua tib neeg kom pab tau koj thiab kuv peb txhua tus. Yog li ntawd, yog peb mus nyeem Vajtswv txoj lus mas peb pom nyob rau hauv Mathais tshooj 27 nqe 46, mas thaum Yexus raug ntsia saum tus ntoo khaub lig ris neeg ntiaj teb txoj kev txhaum mas Yexus hais tias Vajtswv tso nws tseg. Peb mus nyeem nyob rau hauv Mathais tshooj 27 nqe 46 mas hais li ntawd. Tiam sis tom qab uas Tswv Yexus tuag tau peb hnub thiab Vajtswv tsa nws sawv qhov tuag rov qab los lawm, es nws ua tiav txoj kev cawm dim lawm, mas Yexus rov qab mus nyob lossis rov qab tau lub meej mom, tau lub hwj chim uas ua tus uas kav saum ntuj thiab kav hauv ntiaj teb no. Yog li ntawd cov kwv tij cov ntseeg, cov phooj ywg uas nej npaj lub siab tuaj kawm kev qhia Vajtswv txoj moo zoo, peb yuav tsum paub tias tus Tswv uas peb yuav qhia ntawd yog tus uas kov yeej, yog tus Tswv uas muaj hwj chim kav qaum ntuj thiab kav ntiaj teb no. Hais dua tias yog tus Tswv uas tswj saum qaum ntuj thiab tswj lub ntiaj teb, tswj tej huab tej cua, tej tshav tej nag, koj kuv thiab peb nyob tswj peb txoj sia, nws yog tus Tswv li ntawd. Es thov kom koj thiab kuv peb ruaj siab rau tus Tswv uas peb ntseeg. Tswv Yexus siv lo lus tias Vajtswv twb muab hwj chim rau kuv, mas yog nws hais kom yuav twj tim yooj yim to taub xwb lo lus no na. Tiam sis qhov tseeb mas Yexus, yog peb mus saib nyob hauv Yauhas tshooj 10 nqe 30 mas Tswv Yexus hais tias Leej Txiv thiab kuv yog ib tug. Mas txhais tau tias Tswv Yexus yog Vajtswv. Yog li ntawd, Tswv Yexus yog Vajtswv, nws yeej muaj meej mom kav ib puas yam tsav, tiam sis vim yog lub peb, nws thiaj tso lub meej mom tseg saum ntuj ceeb tsheej nqes los ntiaj teb tuag txhiv koj kuv peb txhua tus. Thaum ua tiav tag txhua yam pub rau koj kuv peb txhua tus, nws rov mus nyob saum ntuj kav ib puas tsav yam saum ntuj thiab kav txhua yam hauv lub ntiaj teb no. Yog li ntawd ib tsoom tub kawm kev qhia txoj moo zoo, peb tab tom yuav kawm tswv yim mus qhia tus Tswv uas muaj hwj chim txoj moo zoo. Yog li ntawd thaum uas koj thiab kuv peb kawm tiav lawm, mas peb txhua tus cia li rau siab ntso ua kom tiav lo lus uas peb tus Tswv Yexus uas sawv qhov tuag rov qab los thiab tus Tswv Yexus uas muaj hwj chim ntawd lo lus sam hwm nyob rau hauv Mathais tshooj 28 nqe 19 thiab nqe 20 uas tag kis no peb twb nyeem lawm. Peb yuav tsum rau siab, yuav tsum siv zog mus qhia txoj moo zoo uas peb twb kawm. Tu siab ntau rau cov uas lees ua tus Tswv Yexus tus tub xa moo zoo, tiam sis tsis ua raws li Yexus xav thiab tsis ua tiav lo lus uas Yexus hais. Tu siab rau cov uas lees hais tias kuv yog ib tug ntseeg Yexus, tu siab rau cov uas lees hais tias kuv yog ib tug tub xa moo zoo, tiam sis tsis mus ua tiav raws li Yexus xav, tsis mus ua tiav raws li Yexus lo lus sam hwm. Thov kom peb cov tuaj kawm tab tom nyob rau no peb txhob yog cov ua li ntawd. Peb yog cov npaj siab tuaj kawm tiav txoj kev mus qhia moo zoo lawm, peb yuav tsum mus qhia txoj moo zoo. Rau qhov Tswv Yexus lo lus sam hwm no hais mus hais los nyob rau hauv Malakaus tshooj 16 nqe 15, Lukas tshooj 24 nqe 47, Yauhas tshooj 20 nqe 21 thiab Tes Hauj Lwm tshooj 1 nqe 8 mas lo lus sam hwm Tswv Yexus qhov no hais mus hais los. Ntawd qhov no qhia rau hais tias tej lus uas Yexus hais muaj hwj chim thiab peb txhua tus yuav tsum tau ua tiav xwb. Thov Vajtswv pab rau peb txhua tus kom peb paub tias tus Tswv uas hais lo lus sam hwm nyob rau hauv ntu Vaj Lug Kub no yog tus Tswv uas sawv qhov tuag rov qab los, yog tus Tswv uas muaj hwj chim kav saum ntuj thiab kav hauv ntiaj teb no. Tsam no peb yuav mus rau qhov thib ob. Tes hauj lwm Yexus sam hwm kom peb ua. Sib koom tes ua kom tiav Yexus lo lus sam hwm. Peb twb kawm paub tus Tswv uas hais lo lus sam hwm ntawd yog tus zoo li cas lawm. Tsam no peb yuav kawm qhov thib ob tias tes hauj lwm uas Yexus lossis tus Tswv kom peb ua ntawd yog peb yuav ua yam dab tsi. Yam qhov thib ib yog kom peb mus cawm tib neeg txhom rov qab los tau txoj sia, lossis hais luv luv tias kom peb mus cawm tib neeg. Lus Nyab Laj tias cứu người. Nyob rau hauv nqe 19 hais tias yog li ntawd nej cia li mus qhia txhua haiv neeg hauv qab ntuj no kom lawv los ua kuv cov thwj tim. Nej yuav tsum tuav Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsujplig tus Dawb Huv lub npe, muab lawv ua kev cai raus dej. Hais li ntawd, Vajtswv txoj lus hais meej. Yog li ntawd nqe lus hais tias qhia txhua haiv neeg hauv qab ntuj no, qhia rau koj thiab kuv peb paub hais tias txoj moo zoo uas hais txog Yexus zaj no yuav tsum qhia mus txog txhua tus neeg thiab cawm tau txhua tus neeg. Txawm hais tias yog tawv daj tawv dub tawv dawb lossis hais yam lus twg, txom nyem lossis tau zoo, txoj moo zoo no peb yuav tsum qhia kom muaj Vajtswv Vaj Peb Leeg lub npe uas yog Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsujplig lub npe, thiab lub npe uas peb qhia no muaj peev xwm cawm tau tus neeg txhom dim thiab pub tau txoj sia tes dhawv mus ib txhis rau tus neeg txhom nws los ntseeg tus Tswv Yexus. Thov Vajtswv pab koj kuv peb txhua tus, peb mus qhia txoj moo zoo. Tes hauj lwm uas Tswv Yexus kom koj thiab kuv peb ua sam hwm kom peb ua yog mus cawm tib neeg, tsis yog tias peb yuav mus rub lwm tus los cawm los koom koj thiab koom kuv peb txhua tus. Tiam sis yog peb mus cawm tib neeg, peb mus qhia Vajtswv Vaj Peb Leeg lub npe uas yog Vaj Leej Txiv, yog tus uas hlub tib neeg ntiaj teb, nws tso nws tus tub uas yog Vaj Leej Tub los hauv ntiaj teb los tuag txhiv koj thiab txhiv kuv peb txhua tus. Yog li ntawd thaum Vaj Leej Tub los ua tes hauj lwm tiav tag, nws rov qab mus nyob saum ntuj lawm, nws txib Vaj Ntsujplig los nyob rau hauv cov neeg uas ntseeg Yexus ntawd lub siab thiab qhia cov neeg ntawd txoj kev ua neej. Yog li ntawd peb yuav tsum mus qhia Vajtswv Vaj Peb Leeg lossis Vajtswv lub npe rau cov neeg, thiab lub npe no thiaj yog lub uas yuav cawm tau tus tib neeg txhom los tau txoj sia. Thov Vajtswv pab kom koj thiab kuv peb txhua tus, peb yog cov yuav kawm tim khawv deb dav, kawm kev qhia moo zoo, peb yuav tsum paub hais tias tes hauj lwm uas Yexus sam hwm kom peb ua yog dab tsi? Yog mus cawm tib neeg, tsis yog peb mus qhia moo zoo mus ncig ua si, mus saib xa pa, mus saib teb chaws rau ub rau no, tsis yog. Tiam sis yog peb mus qhia txoj moo zoo, qhia Yexus lub npe no, qhia Vajtswv lub npe no rau lwm leej lwm tus kom lawv paub, lawv los ntseeg, lawv dim thiab tau txoj sia mus nrog Vajtswv nyob. Nyob rau hauv Loos tshooj 10 nqe 14 thiab 15 Vajtswv txoj lus hais li no: Yog tsis muaj neeg mus qhia txoj moo zoo rau lawv, lawv yuav ua li cas hnov? Yog tsis muaj leej twg txib lawv mus, lawv yuav ua li cas mus qhia txoj moo zoo? Vajtswv txoj lus hais li ntawd. Thov Vajtswv pab koj thiab kuv peb txhua tus, peb yog cov uas yuav tsum sawv mus qhia txoj moo zoo. Cov uas tsis ntseeg, cov uas tsis tau hnov, lawv thiaj li hnov. Yog peb tsis mus, tsis muaj leej twg yuav mus qhia txoj moo zoo rau lwm leej lwm tus, vim rau qhov peb yog cov uas tau txoj moo zoo, peb yog cov uas ntseeg txoj moo zoo lawm, peb yuav tsum coj txoj moo zoo uas hais txog Vajtswv txoj kev hlub mus cawm neeg txhom los ua Vajtswv cov me nyuam. Es thov Vajtswv pab koj kuv peb txhua tus. Tes hauj lwm uas Yexus sam hwm kom peb ua, qhov thib ib yog mus cawm neeg, qhov thib ob yog qhia tib neeg, lus Nyab Laj tias dạy người. Nyob rau hauv nqe 20 feem A tias, thiab qhia kom lawv paub coj raws li txhua yam uas kuv tau qhia rau nej lawm. Vajtswv txoj lus hais li no. Yog li ntawd lo lus qhia nyob hauv nqe 19 mas yog hais txog kom peb yuav tsum mus qhia txoj moo zoo rau tib neeg kom lawv los ntseeg Yexus thiab peb qhia kom lawv paub kev ntseeg. Lus Nyab Laj tias kom peb qhia giáo lý, qhia hauv paus kev ntseeg rau lawv thiab qhia kom lawv paub Vajtswv, paub Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsujplig, thiab qhia kab ke ua tswv cuab rau lawv no mas. Nyob hauv nqe 19 mas Vajtswv xav kom peb mus qhia li ntawd, yog mus qhia kom lawv los ntseeg, qhia hauv paus kev ntseeg rau lawv kom lawv paub Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig thiab qhia kev ua tswv cuab rau cov ntseeg tshiab ntawd. Yog lo lus qhia nyob hauv nqe 20 mas yog cob qhia cov neeg uas los ntseeg ntawd kom lawv paub ua raws li Vajtswv txoj lus qhia. Yog txhais tau tias qeb no yog qeb uas twb los ua tswv cuab, twb los ua ib tug ntseeg lawm mas peb yuav tsum cob qhia kom lawv paub coj raws li Vajtswv txoj lus, kom lawv dhau los ua ib co neeg uas ua ntsev las neeg ntiaj teb, kom lawv dhau los ua ib co ua teeb ci, ua qhov kaj ci rau neeg ntiaj teb pom Vajtswv, thiab cob qhia cov neeg ntawd kom lawv dhau los ua cov uas ua Vajtswv txoj hauj lwm, kom lawv nthuav dav Vajtswv lub teb chaws hauv lub ntiaj teb no. Lossis muab hais dua tias kom lawv dhau los ua cov uas yuav ua ib tub xa moo zoo mus rau lwm leej lwm tus thiab. Yog li nqe Vajluskub nyob rau nqe 19 thiab 20 no, nqe 19 yog qhia, yog hais kom peb cov mus qhia. Ho yog nyob rau nqe 20 mas yog hais rau cov xib hwb cov thawj coj kom yuav tsum cob qhia cov ntseeg kom lawv paub coj raws li Vajtswv txoj lus qhia nyob rau hauv Vajluskub kom sawv daws dhau los ua ib co tswv cuab, lossis muab hais kom meej dua mas yog qhia kom lawv ua tau ib tug ntseeg zoo, ntseeg ruaj khov thiab ua hauj lwm pub rau Vajtswv. Ob nqe Vajluskub no nws feeb meej li no. Raws li lo lus sam hwm uas Tswv Yexus hais no, tsis yog mus qhia kom luag los ntseeg Vajtswv ces tas hauj lwm nyob ntawd, tiam sis cob qhia cov ntseeg uas lawv los ntseeg ntawd kom lawv loj hlob tuaj, kom lawv ruaj khov rau txoj kev ntseeg thiab cob hauj lwm rau lawv ua ntag. Nyob rau hauv ntu Vajluskub yog li ntawd, mas peb thiaj li kawm tias tes hauj lwm uas Tswv Yexus sam hwm kom peb ua yog dab tsi? Peb yuav tsum mus cawm tib neeg, mus qhia tib neeg kom los ntseeg Yexus thiab qhia cov tib neeg ntawd kom paub ua raws li Vajtswv txoj lus qhia. Yog li ntawd peb cov uas tab tom tuaj kawm no, peb tes hauj lwm yog tes uas mus qhia kom lawv los ntseeg, tsim tsa muaj pawg ntseeg. Ces cov xib hwb cov thawj coj yuav tsa cov xib hwb thawj coj tuaj mus saib xyuas pawg ntseeg, qhia kom cov ntseeg ua lub neej raws li Vajtswv txoj lus, ua lub neej ua ntsev las neeg ntiaj teb, ua teeb ci, ua qhov kaj rau neeg ntiaj teb pom Vajtswv. Yog li ntawd peb muaj peb hauj lwm ua, es thov Vajtswv pab rau peb cov tuaj yuav kawm no kom peb kub siab lug hais tias peb yog cov yuav cawm tib neeg, peb yuav tsim tsa muaj pawg ntseeg, yuav hu cov xib hwb cov thawj coj tuaj mus ua hauj lwm txhawb cov ntseeg ntawd lub zog. Thov Vajtswv pab koj kuv peb txhua tus. Ua tiav Yexus lo lus sam hwm, yog thaum koj thiab kuv peb qhia kom lawv paub ua raws li txhua yam uas Yexus tau qhia rau koj thiab kuv peb lawm. Txhais tau hais tias cob qhia lawv paub ua ib tug ntseeg thiab nrog peb ua Vajtswv tes hauj lwm uas yog mus qhia txoj moo zoo rau cov uas tsis tau ntseeg tus Tswv Yexus. Peb twb kawm feem thib ib hais tias tus uas hais lo lus sam hwm peb yog leej twg? Yog tus Tswv uas sawv qhov twg rov qab los, yog tus Tswv uas muaj hwj chim loj kawg kav saum ntuj thiab kav ntiaj teb no. Peb kawm qhov thib ob tias tus Tswv Yexus sam hwm kom peb ua dab tsi? Yog peb mus cawm tib neeg, mus coj tib neeg los ntseeg tus Tswv Yexus kom lawv tau txoj sia thiab peb qhia cov tib neeg ntawd kom lawv dhau los ua ib co neeg muaj siab rau ntseeg Vajtswv thiab ua hauj lwm pub rau Vajtswv. Tsam no peb kawm qhov thib peb uas qhov xaus rau peb hnub no, lub tswv yim uas ua kom tiav Yexus lo lus sam hwm. Lub tswv yim ua kom tiav Yexus lo lus sam hwm. Peb yuav ua tau tiav Yexus lo lus sam hwm mas nyob hauv ntu Vajluskub no qhia koj kuv peb txhua tus. Yam thib ib mas yus tus kheej no yuav tau siv sij hawm, yuav tau siv dag zog mus qhia. Nyob rau hauv nqe 19 feem a hais li no, yog li ntawd nej cia li mus qhia txhua haiv neeg hauv qab ntuj no kom lawv los ua kuv cov thwj tim. Thiab ntawd cov kwv tij cov ntseeg cov phooj ywg, lub tswv yim uas yuav pab kom koj thiab kuv peb ua tau tiav Yexus lo lus sam hwm mas peb yuav tsum siv sij hawm siv dag zog. Piv xam li tias hnub no peb yog cov uas tseem yuav tuaj mus kawm kev qhia txoj moo zoo, peb yuav tsum siv lub sij hawm tuaj ob peb hnub plaub tsib hnub peb kawm kev qhia Vajtswv txoj moo zoo lossis peb kawm tim khawv deb dav kom peb paub tus lw, peb nco tau tus lw ntawd mas peb mam li siv sij hawm thiab siv dag zog mus qhia. Hnub no nej yeej siv sij hawm tuaj qhia lawm, kuv ntseeg tias Vajtswv yuav foom koob hmoov rau nej. Nej tuaj kawm tsis yog ncim lub sij hawm tiam sis nej yuav dhau los mus ua cov uas siv sij hawm siv dag zog tawm mus qhia Yexus txoj moo zoo raws li nqe 19. Es lo lus nej cia li mus, lus Nyab Laj tias hais li, yog lo lus sam hwm yuav tsum tau ua xwb xwb li, Tsis ua mas yeej tsis tau, thiab tsis zam ib leeg tus twg li. Lo lus no hais tias peb Hmoob tias yuav tsum, txhais tau tias lo lus no tsis pub tso tseg li, yuav tsum tau ua xwb xwb, tsis zam ib leeg tus twg, tus hlob tus yau tsuas los ntseeg Yexus mas yuav tsum tau ua tiav lo lus no pub rau Vajtswv lossis pub rau tus Tswv Yexus. Ib txhia hais tias kev mus qhia txoj moo zoo lossis kev mus ua Vajtswv tes hauj lwm tsuas yog hais rau cov xib hwb, hais rau cov thawj coj, hais rau cov tub xa moo zoo uas yog lus Nyab Laj tias zauv xiv uas Vajtswv hu tshwj xeeb xwb. Tiam sis thov hais rau peb txhua tus tias tsis yog li ntawd. Peb txhua tus muaj peev xwm mus qhia tau txoj moo zoo, ua tau tim khawv qhia Yexus zaj rau lwm leej lwm tus. Vajluskub no sam hwm rau txhua tus uas lees thiab txais yuav Yexus lawm yuav tsum tau ua tes hauj lwm uas yog mus qhia txoj moo zoo rau lwm leej lwm tus. Hnub no cov uas tswj lub rooj kev xa moo zoo thiaj li npaj lub rooj rau peb tuaj kawm tej kev tej tswv yim li no kom peb thiaj li mus qhia li cas kom coj tau lawv los ntseeg Vajtswv, kom lawv dim txoj kev ua dab tauj dab qhev los tau txoj sia zoo li koj thiab kuv peb txhua. Lo lus cia li mus hauv nqe Vajluskub 19 no yog hais kom peb txhua tus cia li nqes tes ua tim khawv rau cov uas tsis tau ntseeg tus Tswv Yexus nyob rau txhua qhov chaw, nyob rau lub cheeb tsam koj thiab kuv peb nyob, nyob rau lub tsev kawm ntawv koj thiab kuv peb mus kawm, nyob rau lub chaw ua hauj lwm koj thiab kuv peb mus ua. Mas Tswv Yexus xav kom koj thiab kuv peb ua li. Peb yuav tsum ua tim khawv hauv zej hauv zos, hauv tsev kawm ntawv, hauv chaw ua hauj lwm thiab tom tej liaj tej teb los peb mus nrog cov tsis ntseeg Yexus ua liaj ua teb ze lawm los peb yuav tsum qhia. Thov Vajtswv pab kom kuv peb txhua tus yuav tau tiav Yexus lo lus sam hwm, tsis yog xyeej thaum twg es peb mam li mus qhia, tsis xyeej yog tias kav liam, tsis yog li ntawd. Lo lus sam hwm uas Tswv Yexus sam hwm rau koj thiab kuv peb yuav ua tau tiav, yog koj thiab kuv peb qee ziag lub sij hawm lossis fij peb lub neej lub sij hawm dag zog mus qhia Yexus zaj. Vajtswv yuav pub rau txhua tus, Vajtswv pub rau txhua tus muaj sij hawm ib yam nkaus. Ib hnub nws muaj 24 teev ntsoov, ib lub as thiv, ib lub lim tiam nws muaj xya hnub rau koj kuv peb txhua tus. Txhua tus neeg nyob qab ntuj puav leej muaj sij hawm li ntawd. Yog li ntawd Vajtswv pub rau koj kuv peb ib hnub 24 teev ntsoov ntawd, peb yuav tsum qee ziag lossis yuav tsum faib lub sij hawm ntawd kom muaj ib lub sij hawm peb mus qhia txoj moo zoo lossis thov Vajtswv pab rau cov tub uas mus qhia txoj moo zoo kom lawv coj tau tib neeg los ntseeg Vajtswv. Yog tias Vajtswv pub sawv daws muaj sij hawm ib hnub 24 teev ntsoov, yog koj siv tsis muaj nuj nqis ces yog nyob ntawm yus xwb, tsis yog nyob ntawm Vajtswv. Thov Vajtswv pab koj kuv peb txhua tus kom peb yog cov uas siv lub sij hawm muaj nuj nqis, qee ziag lub sij hawm lub dag zog mus qhia Vajtswv txoj moo zoo. Tswv Yexus hais tias, kuv yuav tsum mus qhia txoj moo zoo uas hais txog Vajtswv lub teb chaws rau lwm lub nroog thiab, rau qhov Vajtswv yeej txib kuv los ua tes hauj lwm no. Nyob rau hauv Lukas tshooj 4, 43 hais li ntawd, Tswv Yexus los ntiaj teb no yog Vajtswv txib nws los qhia Vajtswv lub teb chaws, qhia txoj kev cai dim rau tib neeg. Yog li ntawd nws yuav mus rau lub zej lub zos, lub nroog no rau lub nroog tod nroog pem mus qhia txoj moo zoo rau lwm leej lwm tus kom sawv daws los ntseeg thiab txais yuav tus Tswv Yexus. Kuv nyeem keeb kwm hauv paus koom haum lossis keeb kwm Hội Thánh Tin Lành Việt Nam yav qab teb no mas kuv pom li no. Nyob rau xyoo 1928 mas Vajtswv siv lossis Vajtswv txib Vajtswv tus tub qhe uas yog kws xwb Le Van Thaiv, nws tau hauv paus koom haum qab teb no xa mus ua xib hwb nyob rau tuam ceeb nroog Haj Nuj. Yog li ntawd, thaum xib hwb yog thawj thawj tus uas mus nyob rau hauv lub nroog no, thiab yog tus xib hwb uas mus qab teb no mus ua hauj lwm nyob rau yav qaum teb. Yog li ntawd lub sij hawm uas kws xib hwb mus ntawd mas nws kuj nyuaj kawg nkaus, mus qhia tsis tau txoj moo zoo rau ub rau no li. Yog li ntawd, nyob hauv kws xib hwb phau ntawv mas nws sau tseg hais li no, ces kuv muab nyeem rau peb, kuv txhais ua lus Hmoob li no. Txhua hnub kuv nqa ib lub hnab ntim ntaub ntawv puv nkaus, kuv caij tsheb kauj vab uas yog xe daj, nej cov hu ua nees hlau yog, ncig lub nroog Haj Nuj thiab qhia txoj moo zoo thiab faib cov ntaub ntawv uas yog Nyab Laj tias chứng đạo đơn ntawd rau txhua tus neeg uas taug kev, rau txhua lub chaw muag khoom thiab tej tsev noj mov, tej tshav tsheb yog bến xe ga tauj ntawd, thiab tej chaw ua hauj lwm thiab tej tsev qhua pw ntawd. Mas kws xwb Levis Nthaiv ib ke mus faib ntawd, nws ib ke thov Vajtswv hauv nws lub siab pab kom cov neeg uas txais cov ntawv ntawd thiab cov neeg uas nws mus qhia ntawd los ntseeg thiab dhau los ua Vajtswv cov me nyuam. Mas Vajtswv siv kws xwb Levis Nthaiv ua tes hauj lwm no. Mas nim no peb pom tias yav qaum teb thiaj muaj coob tus neeg raws Levis Nthaiv lossis kws xwb Levis Nthaiv tus qauv uas yog mus qhia txoj moo zoo thiab dhau los ua cov xib hwb thiab nim no yav qaum teb thiaj muaj pawg ntseeg coob npaum li ntawd nyob rau yav qaum teb, vim rau qhov Vajtswv tau siv, koom haum qab teb no tau siv kws xwb Levis Nthaiv mus ua hauj lwm nyob rau tuam ceeb nroog Haj Nus mus qhia Vajtswv txoj lus, nim no thiaj li muaj pawg ntseeg thiab thiaj li muaj lub tuam tsev khov nyob rau pem ngov raj Haj Nus, yog lub tuam tsev Hội Thánh Tin Lành Hà Nội ntawd. Yog li ntawd cov kwv tij cov ntseeg, thaum chiv thawj kws xwb Levis Nthaiv mus ua tes hauj lwm no, tiam sis nim no yav qaum teb muaj ntau lub pawg ntseeg li ntawd. Lawv kuv xav txhawb peb cov uas tab tom yuav kawm Vajtswv txoj lus lossis yuav kawm kev mus qhia Vajtswv txoj moo zoo, thaum chiv thawj tej zaum yuav tsis yooj yim rau koj thiab kuv peb qhia, tiam sis yog peb ua siab ntev mus txog hnub kawg li uas Vajtswv txoj lus hais, mas peb yuav tau nqi zog thiab yuav tau txoj sia. Es thov Vajtswv pab kom kuv peb txhua tus kom peb siv zog, peb xyaum kws xwb Levis Nthaiv tus qauv no es mus qhia txoj moo zoo, ib ke mus ib ke thov Vajtswv thiab ntsib leej twg los muab ntaub ntawv ua tim khawv qhia Yexus zaj rau cov uas tsis tau los cuag ntseeg Vajtswv. Lub tswv yim thib ob, yog peb vam khom Vajtswv lub hwj chim lossis tias vam khom Vaj Ntsuj Plig lub hwj chim. Peb yuav kawm paub Vajtswv tus uas sawv hauv qhov tuag rov qab los, Tswv Yexus yog tus sawv hauv qhov tuag rov qab los. Peb yuav kawm paub Tswv Yexus yog tus muaj hwj chim. Peb kawm paub tes hauj lwm Tswv Yexus kom peb mus ua. Peb kawm paub txhua yam nyob rau txoj kev ua tim khawv, tiam sis yog peb siv dag zog, siv peb lub sij hawm mus xwb, ces qhov ntawd qee zaug yuav tiav, qee zaug yuav tsis tiav zoo. Qhov uas yuav tiav zoo thiab tsis zoo mas nyob ntawm qhov uas koj thiab kuv peb vam saib peb puas vam khom Vajtswv lub hwj chim lossis vam khom Vaj Ntsuj Plig nrog peb. Txhais tau tias peb yuav mus qhia lossis yuav mus ua tim khawv qhia txoj moo zoo peb tsum thov Vajtswv coj txoj hau kev. Nyob rau hauv nqe 19 feem peb, nyob rau hauv nqe 20 feem peb mas hais li no: Nej yuav tsum tuav Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsuj Plig tus uas dawb huv lub npe, muab lawv ua kev cai raus dej, thiab kuv yuav nrog nraim nej mus txog hnub uas lub ntiaj teb no. Tswv Yexus hais li ntawd. Nyob rau hauv nqe 19 feem peb Tswv Yexus qhia kom thaum mus qhia txoj moo zoo, yuav tsum qhia kom lawv paub Vajtswv Vaj Peb Leeg uas yog Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsuj Plig, thiab muab lawv ua kev cai raus dej los ntawm Vajtswv Vaj Peb Leeg, lossis ua kev cai raus dej los ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv lub npe. Yog li ntawd cov kwv tij cov ntseeg, nyob rau hauv nqe 20 mas hais tias Tswv Yexus cog lus hais tias nws yuav nrog nraim cov neeg uas mus qhia txoj moo zoo. Yog koj thiab kuv peb siv sij hawm siv dag zog mus qhia, thiab peb qhib ncauj qhia txoj moo zoo xwb, Vajtswv siv peb ua qhov ntawd. Vajtswv siv peb, Vajtswv siv koj thiab kuv peb kom peb siv peb lub sij hawm, Vajtswv kom peb siv peb lub dag zog, thiab Vajtswv siv peb lub qhov ncauj no hais Vajtswv cov lus tawm. Ho yog peb Vajtswv lub hwj chim mam li ua kom cov neeg uas mloog peb qhia ntawd ntseeg thiab tsis ntseeg mas tsis yog peb lub peev xwm na. Kuv thov hais rau peb tias peb mus qhia tsis yog peb lub peev xwm, koj yuav txawj hais lus mos muag npaum li cas los yog koj thiab kuv peb tsis vam khom Vajtswv lub hwj chim hloov cov neeg ntawd lub siab, mas peb yuav qhia tsis tau. Thov Vajtswv pab rau peb txhua tus cov nej tab tom yuav tuaj kawm no, nco ntsoov tias peb yuav ua tim khawv qhia txog Yexus zaj yuav tsum yog vam khom lossis muab Tswv Yexus, muab Vaj Ntsuj Plig, muab Vajtswv tso siab ua ntej ntawm peb txoj kev qhia tim khawv dej dav ntawd, mas peb tes hauj lwm thiaj yuav tiav thiab peb thiaj li ua tiav Yexus lo lus sam hwm nyob rau hauv ntu Vajluskub uas hnub no koj thiab kuv peb. Yog li ntawd, vam khom Vajtswv lub hwj chim yog lub tswv yim uas pab koj thiab kuv peb ua tiav Yexus lo lus sam hwm hais tias nej yuav tsum tuav Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv lub npe, muab lawv ua kev cai raus dej, thiab kuv yuav nrog nraim nej mus txog hnub uas lub ntiaj teb no. Yog ntawd, nqe Vajluskub uas peb kawm no lossis ntu nqe Vajluskub nyob no, thaum uas koj thiab kuv peb mus qhia txoj moo zoo, yuav tsum yog tuav Vajtswv lub npe qhia, tsis yog qhia kom tib neeg los kawm koom peb lub koom haum, tsis yog qhia raws li yus lub siab nyiam los tsis yog qhia raws li peb xav, tiam sis peb tsum qhia raws li Vajtswv lub siab nyiam, raws li Vajtswv lub npe uas Tswv Yexus twb hais nyob rau Vaj Lug Kub no, Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsujplig. Yog vim li cas Tswv Yexus hais kom peb mus qhia tuav Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsujplig lub npe? Vim rau qhov Tswv Yexus xav qhia kom koj thiab kuv peb yog cov uas sawv cev mus qhia Tswv Yexus zaj. Peb yuav tsum qhia Vaj Leej Txiv yog tus uas muaj kev hlub loj, nws hlub peb tib neeg txoj tib neeg txhaum, nws thiaj li hlub peb, mas txoj kev hlub no qhia tshwm los ntawm nws tso nws tus tub Tswv Yexus los yug ua tib neeg. Thaum ua tib neeg lawm nws txaus siab tuag saum tus ntoo khaub lig cov ntshav ntws los ntxuav tib neeg txoj kev txoj kev txhaum. Thaum uas Tswv Yexus ua tej no tiav tag, Tswv Yexus mus saum ntuj, nws txib Vaj Ntsujplig los nrog cov ntseeg nyob. Yog li ntawd peb mus qhia txoj moo peb tsum qhia mus rau zaj no, es kom lawv thiaj li paub tias Vajtswv tus no yog tus zoo li cas. Ho yog koj thiab kuv peb qhia tsis tau raws li Tswv Yexus tus qauv no ces peb yuav qhia tsis sib txiv. Es thov Vajtswv pab koj kuv peb txhua tus. Qhia Yexus zaj yog ua kom Yexus tau ntsej muag. Yog li ntawd yuav tsum qhia raws li qhov tseeb thiab qhia raws li Vajluskub qhia, tsis yog siv tej lus mos lus muag ntxias luag los koom koj thiab kuv peb pawg ntseeg, tsis yog li ntawd thov nej nco los kuv. Cov kwv tij, yuav ua tau tiav lossis yuav ua tau ib tug tim khawv zoo pub rau tus Tswv Yexus, yog peb vam khom Yexus lub hwj chim thiab vam khom Vaj Ntsujplig lub hwj chim pab koj kuv peb txhua tus. Vajtswv txoj lus hais tias, thaum Vaj Ntsujplig tus dawb huv los nrog nej nyob lawm, nws yuav pub hwj chim rau nej thiab nej yuav ua tim khawv qhia kuv zaj. Nyob rau hauv tes hauj lwm tshooj 1 nqe 8 hais li ntawd. Es Vaj Ntsujplig lub hwj chim yog lub zog pab kom peb ua tiav Yexus lo lus sam hwm. Vaj Ntsujplig lub hwj chim yog lub zog pab kom peb ua tiav Yexus lo lus sam hwm. Es peb yuav qhia tau thiab qhia tsis tau yog nyob ntawm qhov uas koj thiab kuv peb saib peb tus kheej puas vam khom Vajtswv lossis puas vam khom Vaj Ntsujplig pab koj kuv peb txhua tus xwb. Yog koj thiab kuv peb vam khom Vaj Ntsujplig, peb tes hauj lwm yuav tiav raws li Tswv Yexus hais. Yog peb vam khom peb lub dag lub zog ces peb yuav ua tsis tau tiav li Yexus hais. Cov kwv tij, cov phooj ywg, cov tub kawm kev xa txoj moo zoo, hnub no peb kawm txog sib koom tes ua kom tiav Yexus lo lus sam hwm nyob rau hauv Mathais tshooj 28 nqe 16 txog 20. Peb kawm txog muaj peb yam tseem ceeb kom koj thiab kuv peb yog ib tug uas yuav mus qhia Vajtswv txoj kev cawm dim rau lwm leej lwm tus peb yuav tsum paub tus Tswv uas hais kom peb mus qhia ntawd yog tus zoo li cas, yog tus uas muaj hwj chim, yog tus uas sawv qhov tuag rov qab los. Tes hauj lwm nws kom peb mus ua ntawd yog ua dab tsi? Kom peb mus cawm tib neeg lossis mus tso tib neeg dim hauv dab txhais tes los ua Vajtswv cov me nyuam, thiab kom peb mus qhia tib neeg kom tib neeg txawj los ua raws li Vajtswv txoj lus qhia, txawj ua lub neej haum Vajtswv siab, ua tau ib tug neeg qhia Vajtswv rau lwm leej lwm tus. Dhau qhov ntawd lawm kuj tswv yim yuav yuav pab tau koj thiab kuv peb txhua tus, yog peb siv peb lub sij hawm thiab peb lub dag zog tawm mus qhia. Qhov loj tshaj thiab peb vam khom Vajtswv lub hwj chim pab peb txoj kev qhia txoj moo zoo, peb thiaj li ua tau tiav Yexus lo lus sam hwm ua ntej uas tus Tswv Yexus yuav rov qab los tos peb cov uas ntseeg nrog nws nyob. Ib tsoom tub kawm kev xa Vajtswv txoj moo zoo, Tswv Yexus yog tus uas sam hwm kom peb mus qhia txoj moo zoo. Thaum ub Yexus sam hwm thiab tsa nws cov thwj tim, tiam sis nim no Yexus tsa thiab txib peb mus ua kom tiav Yexus lo lus sam hwm hais tias, nej cia li mus qhia txhua haiv neeg hauv qab ntuj no, kom lawv los ua kuv cov thwj tim. Nej yuav tsum tuav Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv lub npe, muab lawv ua kev cai raus dej, thiab qhia kom lawv paub coj raws li txhua yam uas kuv tau qhia rau nej lawm, thiab kuv yuav nrog nraim nej mus txog hnub uas lub ntiaj teb no kawg. Tswv Yexus xav kom koj thiab kuv peb ua tiav lo lus. Yexus lo lus sam hwm yuav tiav zoo thiab tsis zoo, peb yuav tau sib koom tes raws li zaj nkauj uas peb hu hais tias, tus uas txawj ces cia ua tus thawj, tus tsis txawj ces cia pab tes taw, ib leeg pab ib leeg, ib leeg txhawb ib leeg. Yexus lo lus sam hwm no thiaj li tiav. Tus uas tau koob hmoov tawm mus qhia txoj moo zoo, cia li sawv tsees mus. Tus uas tau koob hmoov pab, cia li cev tes pab txhawb, thov Vajtswv fij nyiaj txiag, qiv tsheb rau luag, qiv lub tsheb rau luag mus qhia txoj moo zoo. Vajtswv txoj lus hais tias, tus uas cog thiab tus uas ywg dej, lossis muab hais dua tias tus tu thiab tus txhawb, kev nkawd tes hauj lwm zoo ib yam nkaus. Vajtswv yuav muaj nqi zog rau nkawd raws li tes hauj lwm uas nkawd tau ua. Nyob rau hauv 1 Kauleethaus tshooj 3 nqe 8 hais li ntawd. Yog li ntawd, yog peb sib koom tes ua, Yexus lo lus sam hwm thiaj yuav tiav. Yog peb sib koom tes ua, Yexus lo lus thiaj yuav tiav. Cov tsis tau ntseeg Yexus thiaj yuav dim los ua tau Vajtswv cov me nyuam. Es thov Vajtswv pab rau peb lub rooj kawm no, txhawb rau cov uas tuaj qhia rau nej kom lawv muaj lub siab kuj lug qhia lub tswv yim rau peb cov uas yuav tuaj kawm. Nej cov uas kawm los nej nyob twj ywm ntsia to tuaj kawm mloog cim tej tswv yim ntawd yuav tawm mus qhia. Thov Vajtswv pab, Vajtswv txhawb peb cov yuav kawm tim khawv deb dav lub zog rau ob peb hnub tom ntej no, kom peb kawm nco ua tib zoo hauv yus lub siab no thiab peb rau siab ntso tawm mus qhia txoj moo zoo uas hais txog Yexus zaj. Vajtswv txoj lus hais tias, cov neeg uas mus qhia txoj moo zoo txhais ko taw zoo nkauj kawg li, nyob hauv Loos tshooj 10 nqe 15. Thiab nyob hauv Daniyees tshooj 12 nqe 3 feem 3 hais tias, cov neeg uas qhia tau ntau leej los ua neeg ncaj ncees yuav ci ntsa iab ib yam li tej hnub qub mus ib txhis. Cov kwv tij cov phooj ywg, kuv xav kom tshwj xeeb yog peb cov uas tub kawm tuaj kawm zaum no, peb kawm lub rooj no dhau lawm, kuv xav kom peb txhua tus yog cov ko taw uas zoo nkauj kawg li mus qhia txoj moo zoo, thiab peb yog cov uas mus qhia tau tib neeg ncaj ncees es Vajtswv suav tias peb yog cov uas ci ntsa iab ib yam li tej hnub qub mus ib txhis. Thov kom peb ntshaw li ntawd, leej twg mus qhia txoj moo yuav tau li Vajtswv txoj lus qhia no. Thov Vajtswv txhawb peb sawv daws rau siab kawm tej tswv yim no pab rau koj kuv peb txhua tus, rau siab kawm tej kev qhia moo zoo no rau peb kom peb muaj tswv yim, peb siv peb lub sij hawm dag zog tawm mus qhia Vajtswv txoj kev cai rau lwm leej lwm tus kom sawv daws tau los nyob ua Vajtswv cov me nyuam thiab tus Tswv Yexus rov qab los peb sawv daws tau mus nrog tus Tswv Yexus nyob saum Vajtswv lub teb chaws. Thov Vajtswv txhawb peb sawv daws lub zog li no, peb los kawm Vajtswv txoj lus xaus li no xwb, sawv daws nyob zoo. Amees.